Joo. Inuususseruttorama aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuanningaarami kingullermi Ivanalu eqqartukkasi. Assut uanga nuanninaqaara taanna takugakku Naja. Ja. Mark Fussing Rosbachip filmeeraliaa. YouTubemiippoq. Ila. Ja. Takuneqarsinnaavoq. Uanga aamma nuannarissuarpara taanna. Torrageruloorikkaakkua ila sinnattutik imaluunniit takorluukkatik nuannarisatik, suliarissallugit nuannarisatik. Ja. Nuannarisaat. Nuannarisatik. Nuannarisatik. Ja. Ja. Aamma Ujarneq Fleischer apersorparput. Ja. Ila suliai assigiinngitsorujussuupput. Mark Fussing Rosbach filmeeraliortartuuvoq. Computerikkut sulianik, taavalu aamma animeret. Computerikkut suliat. Titartagaat. Ja, titartakkat, ja. Taavalu aamma computerikkut ilusilersukkat. Nalinginnaasumik filmiliortarluni aamma. Ja. Ja. Torrassuarpoq. Ujarnerlu isiginnaartitsisarpoq, qalipaasarpoq, titartaasarpoq, taavalu massakkut inuusaliortarpoq. Ja. Qanoq nuanneq taamatut suliaqarsinnaalluni. Ila. Soorlu. Uanga nuannarivara fjernsynikkoorlunga. Yay! Nuannarisara aalluppara. Ja, yay. Taava Ujarneq. Ornikkatsigu iserama qiortaavoq, limmititerivoq, mersorpoq. Tamaasa, soorlu. Pussukippasik, soorlu. Mikisuaraarakasi mersorsinnaallugit. Ting. Kisiannigooq aamma arnaatinik ikiortigisarpaat, taannagooq pussukinnerummat. Kaa, arnaatigiisa. Qangaasuuppat immaqa arnaataa pinerrarissuninngaanniit pilerigineqartassagaluaqaaq. Ilimanaq, arnaataa Maali, aamma pulaartorinikuuarput. Ja. Erinarsortartuuvoq. Sumi manna? Kusernerit. Kusernerit, ja. Kusernerini. Erinagissuarput. Assut. Nutaaliortartut kingullermik, nutaaliortut kingullermik pulaarnikuuagut. Ja, pulaarnikuuagut. Aamma nutaaliortut allat. Ullumikkut eqqartussavagut. Nutaaliorneq qimannavianngilarput. Tassami nutaaliortartut amerlalaartukasiupput. Aamma assigiinngitsorpassuullutik. Ja. Eqqumiitsuliornerup tungaatiguinnaasariaqanngilaq. Aamma nerisassiornerup tungaatiguusinnaavoq. Tassaniikkami ilaa. Ja. Iluatsitseruloorluta uagut nuan suliitigaluta ukua nutaaliortut nerisassiortut pulaarnikuuagut. Ja. Akeqanngitsumillu nerilluta. Usorn. Seel. Naa. Greenland Ice-iliarnikuuvunga. Tassanilu Greenland Ice apersorpara, Greenland Ice-imut piginnittoq apersorpara. Sikuliortartuuneq pillugu taavalu qanoq aallartisarsimanersoq. Imaassinnaavoq varmi ilissi arlassi nerisassiorneq tunngorusuttoq siunissami igasunngorluni, suliffeqarfimmik nammineq ammaalluni. Taava aqqusaakkatik oqaluttuaraat siunnersuuteqarlutillu. Ja. Greenland Ice nunatsinni sikuliorfimmik fabrikkeeraateqarpoq kisiartatuaalluni. Ja. Taannalu Najap alakkarpaa. Takulaaritigu. Takulaariartigu. Ale, tassa massakkut Greenland Ice fabrikkiata silataaniippunga. Taqqamani Maiki apersulaassavara atisilaariarlunga assigiinngitsunik sikumillu misiliillunga. Ja, taqqamungariarta paasisassarsiorluta. Takalaa. Ale, tassa massakkut Greenland Ice-imiippunga. Qamani sikuliortarput. Aajuna Maiki, Mike efternavnet. Carretero. Carretero. Allaanerulaarami kingulia taaguminaalaarami. Hvordan kom du hertil med den idé i hvert fald? Jeg fløj hertil. Ej. Ja, ja. Ja. Det er mange år siden. Ja. 10 år siden. Okay. Og der var jeg ude at sejle og så en masse is, og tænkte jeg, det skal vi bruge. Ja. Og så tænkte jeg, hvorfor ikke lave noget is? Og jeg elsker is. Ja. Rigtig meget is. Ja. Og min kone, hun lider af laktoseintolerance, som rigtig mange gør heroppe i Grønland. Ja, lige præcis. Så tænkte jeg, hvorfor ikke begynde at eksperimentere med at lave laktosefri is? Så det laver jeg. Ja. Og det var sådan, det startede? Ja, det var sådan, det startede for 10 år siden. Okay. Og så en lille cykel, og så ned i kolonihavnen. og sælge en masse is. Det er da dejligt. Okay. Tassa imatunngooq aallartissimavoq, timmilluni. Aana, okay, joke uannut pikkunaanerpoq. Ja. Nå, kisianni ukiut qulit matuma siorna angalaarsimagamik sikorpassuarnik takusimallutik. Taava immaqami sikulioraanni taama eqqarsarsimavoq. Okay. Sikuliorniarpunga, nuliaalu laktose saperamiuk. Taamaasilluni laktosefriimik sanasalerpoq. Misiliillunilu sikuliorluni Kolonihavnimullu. Kolonihavn. Det var nede i Kolonihavn, ja. Kolonihavni Nuummi turistinut immaqa akiginiaasarluni taavalu inuinnarnut. Taamatut aallartissimavoq. Nu er du så her efter 10 år. Ja, det er jeg. Ja. Ja. Hvordan har det gået indtil videre? Har du solgt rigtig meget is, eller? Jeg har solgt noget is, ja. Ja. Det har jeg. Jeg kunne godt tænke mig at sælge mere is. Ja, ja. Selvfølgelig. Det kører godt. Men vi får solgt noget is. Og det er i det meste af landet. Selv i de små bygder helt op nordpå, der er vi, og sydpå, der er vi også. Ja. Vi er i rigtig mange KNI-butikker. Ja. Vi er også på Østgrønland. Ja. Der er vi også. Så vi er faktisk de fleste steder med vores is og vores ispinde. Okay. Og det er faktisk ispinden, vi er i gang med at lave. Wow! Hey! Imaattoq, massakkut kalaallit sineriak tamaat sikunik akiginiaasarpoq assigiinngitsunik, pisiniarfiit assigiinngitsut pigivaat nunaqarfinnilu. Massakkunngooq aamma imaattuliorput, ispind siku. Må jeg få lov til at prøve nogle af dem? Sådan bare en lille smag af den. En lille smag? Ja. Vi har ikke små smage. Okay. Vi har kun meget smag. Det er nemlig godt her i coronatider. Ja, det er det jo. Yes. Så må jeg Det må du gerne. Ja. Og det, som der er det fede i dag, det er, at det er nogle nye testsmage, som vi er i gang med. Så vi er lidt spændt på, om hun kan lide dem. Eller om hun ikke kan lide dem. Sikut nutaat misilikkiartulerpakka. Okay. Kan du tåle det? Ja, ja. Sikker? Jeg er helt sikker. Jeg elsker is. Siku mamarerulerakkuvanga. Der. Og det er fint her? Ja. Godt. Skal vi ikke gå ind og prøve? Jo. Der er lidt larm derinde. Det er helt fint. Er det rigtigt? Jeg elsker larm. Og is. We are open to the ice world. Da, da. Damer og herrer. Hej. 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 This is the ice world. Da, da. Okay, massakkut fabrikkimiippugut. Tassa tamaani sikuliortarput. Ja. Herovre, der blander vi tingene. Okay, uanigooq akulerussuteqarpaa assigiinngitsut, akuutissat, ja. Og i den her maskine, der laver vi simpelthen ispindene. Hernede, der er minus 32 grader i det her røde stads. Og så er der faktisk ispinde i det her. Okay. Tassa uani sikuliortarput. Una minus 32 grader. Tassanilu siku suliarisarpaat. Og prøv lige at se her. Prøv lige at se her. Prøv lige at se. Er den til mig? Åh. Yes. Yes. Misililerpara. Er det den nye smag? Den er ikke en ny smag, men der er noget andet i den. Det er en sportsis. Wow! Hvad, Der er protein i, så det er en prut. Prut? Is. Prutis. Okay. Proteinis. Proteinis. Ja. Una siku misililigara proteinitaqarpoq. Taava timersortartunut tulluarpoq. Okay. Mamarpa? Ja. Ja. Kaa nukkalereerlugu, misigu nukkalereerlugu. Ja, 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 ja. Yes. Mamarpoq, assorujussuaq. Jeg har også hørt, at du har givet is til det royale børn. Har de rød, eller? Ja. Ja. Hvilken is var det, de fik? Det var jordbær. Jordbær? Men det er nogle år siden, de var små dengang. Det var i Gjellerup, Okay. at de fik det. Wow. Kunngikkormiut marlulissat. Ukuninnga aamma sikulernikuupput. Jordbæri kisianni. Proteinitarinngilammi aamma. Kunngi siku. Ja, kunngi siku. Ja. Nå, tusind tak, fordi vi lige kunne kigge herind og smage din is. Det var så lidt. Ja, så det var det. Var det det? Ja, det var det. Der er også. Medmindre du har lyst til at vise os mere. Ja, medmindre du har lyst til at vise os mere. Jamen, jeg har masser, jeg vil vise jer. Nå, okay. I skal da prøve at se, hvad vi lige har lavet i dag. Hvad der er på vej ud i butikkerne. Kom. Okay. Yeah. Wow. De er på vej ud. Ja. Flere steder i Grønland. Og det er faktisk den is, som du får bare uden ekstra protein. Bare uden ekstra protein. Okay. Ukuagooq pisiniarfinnut nukaassassat. Niuertarfinnut nukaassassat. Ukua proteinitaqanngillat kisianni. Uanga immaqa uanga timersilaartariarama ila. Proteinitaqanngilaq sikulortitaavoq. Ja. Du bliver helt oksestærk. Lige præcis. Lige præcis. Torqaqutaa. Kalaalerpassuit laktoseintolerantiugamik. Taavalu glutenallergeeqarlutik. Glutenfri-upput, taavalu laktosefri. Det er alle isene, du har, der er glutenfri og laktosefri, ikke også? Næsten. Næsten alle. Ja, okay. Vi har to linjer. En, der hedder G-Ice, den er ikke laktosefri. Men det her, det er nogle af de nye is. Blandt andet pære ingefær, og så har vi pink. Wow. Ja. Har du mere at vise? Nej. Mamartorujussuupput. Taava imaallaat paasisaqangaatsiarpugut Greenland Ice pillugu. Taava qanoq aallartissimanersoq. Tassa kreativiugaanni nutaaliorusukkaanni eqqarsaatigisat sanasinnaavat imminut piler. Massakkut har vi Mike, du startede for 10 år siden bare ved tanken om laktosefri is og is, du gerne vil lave. Nu er du her efter 10 år. Tassa. Studiomut uteqqeriarta. Bye. Greenland Ice pulaarlugu nuannilaakasippoq. Sikutukkat qanoq ippa? Luksus. Proteinitaqarami taanna. Aa. Nukkannartuugami proteini nukinut, nukinitsitsisartoq. Ja. Malugilakkit. Prank! Aa! Yes, torrallappara ila. Ilumoortumik high five-ernerit tamaasa, high five-eqquneq tamaasa, arlaannik sunaluunniit prankertittuaannarama uanga. Prankeriuaannaravit. Prankster. Upperisassanngilarput, naja. Nå, susunnippa taanna sikutukkat? Sikutugara vaniljasunningajappoq aamma bananisunniisarluni. Sikusunnippoq tassami. Sikuummat. Sikuummat. Ja, mamartorujussuuvoq. Taava immuttaqanngitsoq. Aamma imaluunniit laktositaqanngitsoq. Laktosefri-uvoq. Aa. Paaseqqissaanngilara glutenfri-unersoq. Sikuutai tamarmik laktosefri-unnginnamik aamma glutenfri-unatik. Kisianni amerlasuut glutenfri-ullutillu laktosefri-upput. Sapigalinnut. Tulluussakkat. Sapigalinnut tulluussakkat. Nuliagooq laktoseintolerantiugami tassa ima. Nersussuup immua ila saperlugu. Ja, nersussuup immuata sukkua. Laktose. Laktose. Paasisaqarnikuuvoq. Aa, ja. Misigisimalaarpunga silatorpalulaarlugu. Meeqqanummi ila aallakaatitsigaangatta aamma eqqartortaratsigu makkua ila ilisimatusarnerup silarsuaani paasisat misissoriarlugit meeqqanut saqqummiuttarlugit. Taamaammat aallakaatitsileraangatta ilaannikkut aamma atoriataarsinnaasarlugit. Soorlu laktosefri imaluunniit laktose paasivarput nersussuup immuata sukkua. Ja. Laktose. Ja. Taanna samminikuugatsigu paasivarput. Ja, tassa taanna ilumoorpoq. Kisianni nersussuup immoriinnanngilaat, aamma uagut inuit laktoseqartarpugut, arnat uagut meerartaarutta, immugut laktosetaqartorujussuusarput. Aamma neriniartarfik alla imaluunniit nutaaliortoq alla. Ja, nutaaliortoq alla pulaarnikuuarput. Ilumooqqissaarputit. Taanna nutaaliortoq alla eqqaannginnerani eqqarsaatigilaarigaana ineriartornikuunera, Kalaallit Nunarput. Ja. Nerisassiornerup tungaatigut aammalu sassaalliutigineqartut. Ja, sassaalliutigineqartut. Aallaqqaammut eqqarsaatigissagaanni kalaaliminiinnaapput soorlu puisi, mattak, panertuut, mamarnerit, ammassaat, ja. Ja, mamarnerit. Delikatesse. Ja. Taava qallunaamerngit. Ja, qallunaamerngit. Aamma allamiut soorlu Thailandimiut, Italiamiut, spaghetti, pizza, ja, italiano. Naluara qanoq inerpoq. Ja. Uanga meeraallungali Thailandimiut nerisassaat sassaalliutigineqartalerput. Naluara qanga aallartissimanersut. Kisianni soorlu anaanaga meeraalluni tamakkoqanngilaq, immaqa qallunaamerngit kisiisa, taavalu qallunaamerngit aamma eqqaariaratsigit grillibaarit, pølsebaarit, ja, tamakkua. Naatsiiat. Taava massakkut ulluni makkunani soorlu 2020-miippugut fitnessertarneq nuannarineqartorujussuuvoq. Inuppassuit nuannarisaraat. Ja. Aamma timersornerutilluta peqqinnartunik inuussutissaqarluartunik soorlu naatitaanerusunik. Nerisaqarusunneq aamma, ja. Pilersarpoq. Ja. Soorlu proteinitaqarluartut. Soorlu tikutorput proteinitalik. Ja. Soorlu taanna timersortartunut tulluarsinnaavoq. Ja. Nukkassartartunut assersuutigalugu. Ja, tamakkukujuit. Taava soorlu sandwichikujuit, naatitaqallit. Ja. Taanna eqqaariarakku, eqqarsaatigilaarpara qanilliartortugut, ja, taanna nutaaliortartoq. Pulaakkatsinnut. Pulaakkatsinnut. Taannami pulaagarput ila sandwich baariuteqarami. Ja. Taakkulu sandwichiutai inuussutissartaqarluarput. Sandwichiinnaanngillat. Sandwichiinnaanngillat, inuussutissartaqarluarput, aamma peqqinnartuupput. Assigiinngitsunik aamma toqqaasoqarsinnaagami glutenfri brød imaluunniit inuussutissartaqarluarneq, iffiaq qaqortoq assersuutigalugu. Qaqortuliaq. Qaqortuliaq. Ja. Tiggaliat. Taava naatitaqarluartut aamma juicit. Imeruersaatit assigiinngitsut naatitaannarnik taavalu paarnat isseranik sanaat. Ja. Juicit smoothillu. Mamartorujussuupput. Uanga nammineq taakanngaanniit nerisarpunga ilaatigooriarlunga. Alutornartorujussuuvoq nunatsinni tamakkoqaleraluttuinnarnera. Aamma Danmarkimi ilaa taanna nutaapajaajuvoq immaqa ukiut qulit qaangiummata Danmarkimut eqqukkiartuaarneqarpoq. Ja. Taava massakkut aamma soorlu Italiamiut neriniartarfii soorunalimi aamma naatitaqarluartunik tunisaqartarlutik. Kisianni massakkut takussaaleraluttuinnarpoq. Taamaammat Tasty pulaarnikuuarput taanna takulaariartigu. Yes. Ale! Tassa massakkut Tastyp eqqaaniippunga. Studium eqqaallatsiaqqammerparput. Tasty nerisassiortartuuvoq sandwichinik. Sandwichit taakkua inuussutissartaqarluarput. Taamannalu pillugu aamma piginnittua paasiniaaffigilaassavara, sooq peqqinnartut. Imaluunniit aamma sooruna sandwich barimik ammaarusussimanersoq. Taavalu tamanna anguniarlugu suut aqqusaagarisimanerai. Ilaaniarti. Hej. Halløj. Halløj. Tassa apeqqutikka mobilinniikkamik ullutsinni moderniunerulaaratta ilaa. Ilumoorpissaarpunga. Tassa aamma iPad-iisarpassi. Ja, ja. Ja. Hej. Hej, hej. Illit Christinamik ateqarputit. Ja, Christina. Christina Lange. Christina Lange. Ja, piginnittoq. Ja, tassa Christina Sandwich Barimut piginnittuuvoq. Apersulaarusullutit una. Ja. Sandwichbari ammarnissaanut sinnattoq imaluunniit anguniagaq qanoq pinngorpa? Taanna qangali sinnattorujuaannarnikuuara ammaassallugu. Kisianni soorlu aallaqqaammut atisaanerusut. Taamatut nuannarinerugukkit aamma atisat. Ingammik Danmarkimeereerminni. Ja. Taava NI-mi atuarluta soorlu misigisseqattaartarpugut sunaana illoqarfimmi amigaataasoq. Tamakkukuju taava misilillugu ammaasuusaarnitsinni sandwich taamaattumik ammaagama. Nalunnginnakku aamma amigaataasoq. Ingammik ulloqeqqaanera. Taava taanna sinnattoq ingerlaterujoorlugu. Maanga periasaarput. Suu. Ja, ja. Anguniartuaannarlugu soorlu anguniakkatut ilaasuaannarnikoq. Okay. Ja. Taava tassa ilinniarnerit aallartikkakkuli imaluunniit taamatut eqqarsartuaannarnikuuvutit arlaannik ammaalaarusullutit. Ja, sinnattuujuaannarnikuuvoq. Aa, okay. Angorusuttuarlugulu. Ja, ja. Torrak. Taava eqqarsaatigilerlugu peqqinnartuugamik. Nerisassiarisartakkasi sandwichit inuussutissartaqarluartut aamma glutenfri, laktosefri mælk, tamakkukujuit. Juicillu. Juicillu, ja. Juici aamma pigisarpasi. Sooruna peqqinnartut tunisassiarerusullugit aalajangerpit? Tassa manna mutinngoqaluttuinnarami aamma ilaa peqqinnartut. Taavalu uagut nammineq neerusunnerusarlugit soorlu assilissallugilluunniit soorlu snappimut. Nuannernerusarpoq soorlu. Ja. Allaninngaanniit taava takutikkusullugu. Ja. Mutiusoq. Peqqinnartut neerusunnerulluta. Aamma soorlu nalunnginnakkit allat. Ja. Peqqinnartut toqqarusunnerusaraat. Ja. Ja. Taava taamatut aalajangerput. Taanna uanga aamma nammineerlunga peqqinnartutuleraangama assiliilaartarpunga snappikkut soorlu. Ja. Hello, I'm so healthy. Ja. Taanna mutinngoqaluttuinnarami. Mutinngoqaluttuinnarami, ja. Taava ukua Tastemi nerisassani sassaalliutini. Ja. Assigiinngitsorpassuit aamma takusinnaavagut aamma allaqqasut. Ja. Taakkua nerisassani sassaalliutini tunisassiarissallugit suna isumassarsiatut siulliua? Uanga nerisassanik nuannarisaqartorujuugama. Taava allaqqavoq sorpassuit suusinnaasulluunniit imaat takunikuuakka. Taava eqqarsarlunga sunaana amigaataalluartoq. Taava unnukkorsiutini ulloqeqqarsiortaratta ilaannikkut soorlu. Aamma unnukkorsiorpilluta. Taava eqqarsarlunga immaqa peqqinnartut imannak qaalernarujussuanngitsut soorlu. Oqimaappallaanngitsut, akisuallaanngitsullu eqqarsarlunga. Taakku. Taava sandwichit juicikujuit toqqarsimavakka. Misilillattaartarpugut aamma soorlu suuseqalaarluta qanoq ingerlassanersut. Ja. Paasinialaarluta. Aamma soorlu siumut eqqarsartarpugut tulliukusuut. Kisianni taakkuunerupput. Ja. Ja. All right. Yes. Una sandwich bar ammaqqammerpoq. Qanoq isillutit tamanna anguujuk? Sandwich barip ammarnissaa. Ja. Ajornanngitsuinnaanikuunngilaq. Sorpassuupput. Aamma suli massakkumut suliassarparujoqarput tunuani. Kisianni nuannaralugu ingerlakkusullugu suleqatit kaammattorlugit. Suli ingerlaarpugut. Piumassuseqarpusi. Ja. Ja. Torrak. Uku peqqinnartut eqqarsaatigeriarakkit, eqqaallatsiarpat, peqqinnartunik akiginiarusussimallutit mutinngoriartuinnarmat aamma. Kisianni ilinnut aamma illit aamma peqqinnartut pingaartitarivigit? Assut. Ingammik soorlu neriinnaaviusattuulluni. Ja. Allat soorlu nalunngilara qanoq nerisartigisoq. Ja. Imatut timersuinnaavilluni ingammik soorlu perliliinnaavingajassinnaavugut. Ja. Taava soorlu peqqinnartut toqqarusunnerusarpakka. Timersortartuuvutit? Ja. Ja. Aamma tassunga attuumassuteqarneruvoq immaqa. Peqqinnartut toqqarneq. Ni, pusarak. Ja. Ja. No way. Eqqarsaatigalugu una aamma allanik inoqartarmat taamatut ammaarusuttunik imaluunniit arlaannik aallartitserusuttunik. Taakkununnga arlaannik kaammattuuteqarpit? Ja, tassa. Arlaannik sinnattoqarunik, arlaannik ammaarusullutik, arlaannilluunniit misiliitikkusunnarput qanoq innersoq aamma. Ikiortissanik ulikkaarpoq, apersorsinnaapput, ikiuerusuttorpassuupput. Ja. Misiliiniarli. Ila. Misiliiniaritsi. Nuanneqaaq. Angorusutaq angullugu. Nalunngilara aamma ikattorpassuit eqqarsartut taamaakkusukkaluarlutik kisianni Kinguartooqattaarluni. Ja. Ja. Taava misilikkaanni aatsaat takuneqassaaq soorlu. Ajunngilaq ingerlasinnaavara. Ja. Ja. Torrak. Arlaannik sassaalliutaatissinnik misiliilaarsinnaavunga. Ii, taanna. Immaqa smoothiutisi mamarunartorujussuugami. Tassa, ingerlasorujoorpara. Ja. Juiciluunniit. Suna illit siunnersuutigissagaluarpiuk mamarnerpaat? Juicinik immaqa Seabombip ingerlanerpaa nalinginnaasaq. Taava skibasqakki aamma peqqinnarnerulaarpoq. Taava uku aamma nutaajunerusut kingulliit. Hindbærkys, flamingo, spirulina. Ja, tamakkua. Ja. Apeqqutaavoq aamma suna mamarinerpaat. Okay. Seabomb. Seabomb. Seabombi misililaariarlugu. Ila? Yes. Sananersava? Seabomb takanna. Luksus! Misililaariarlugu. Kaa. Sooruna Seabombimik atilik? Tassa C-vitamininik ulikkaarami taava. Seabombimik atsersimavara. C-vitamini. C-vitamini timimi peqqinnartorujussuuvoq. Immunforsvari ikiortaramiuk aamma. Tassa immunforsvari taava imaattarpoq. Nukittoorlaarluta. Suna tamaat angusinnaannguusarlugu immaqa. Naa, immaqa taamaanngikkaluarpoq. Kisianni C-vitamini peqqinnarpoq immunforsvarimut. Ja. Luksus, mama. Taali. Qujanarujussuaq apersorsinnaagassi. Ja, ilissilu. Una aqqutaani imeqattaaginnassaaq. Uanga. Takussaagut. Ja. Qujan. Qujanarlu. Bye. Takuss. Christina nuanneraluaannarpoq apersorlugu. Torrak imaat, peqqinnartunik toqqagassiilluni imaluunniit sassaalliuteqartoq. Assut. Uanga aamma torrageqaara. Illimmi aamma ila naatitartornikkaalaakasiuvutit. Assut, naatitat mamarersuarpakka. Ingammik kalaalimerngit. Ja. Naatitat eqqartoruttorlugu kalaalimerngit. Nå, kalaaliminigulaarunartunga. Aammami kalaaliminernik takusassaqalaarumaarassi. Ai. Taanna eqqarsaataalaarami Ja. ullumikkut. Uangaana aamma massakkut neqitornaveersaalaarama. Taava torrageqaara tassani pisisinnaasugut neqitaqanngitsunik. Qallunaamernineqaataanik. Taavalu uanga kalaaliminertornerullunga massakkut. Ja. Taamaammat kalaaliminertalinnik takutitaqarusullunga takujumaarparsi. Suna? Nå, siullermik tassunga tikinnginnitsinni TikTokkitaarnikuuvugut. Taanna kingullermik aallakaatitsigatta TikTok eqqaavara. Taamaammat kingullermik isiginnaartut aperaakka. Ikkussassaaleqileriasaaratta, sunatoq. Suna ikkussavarput? Ikkutissavarput. Ja, ikkutissavarput. Allagarsivugut, allagarsivugullu unagooq ikkussagipput. nipilersugaq Qitittagaq, Lax Siren Beats. Takugatsigu, ilisarnartorujussuuvoq. Dit, dit, dit. Dit, dit, dit. Ja. Ajornanngippasittorujussuuvoq. Misilipparput. Ja. Takulaartigu, ja. Annuan. Kalaalimerngit is love. Ja. Kalaalimerngit is life. Tassaniikkami? Ullumikkut ila neringaaratta. Sikutorlutalu, sandwichitorlutalu, smoothietorlutalu. Aamma kalaalimerngit. TikTokimiittut taanna takuteqqammeriaratsigu, uanga nammineq ilaatigut TikTokimi isiginnaarujoortarama. Taanna nipilersuut uanga qatsutilaaqqavara. Nammineerlunga tassami. Sumi tamaani nipilersugaq uteqattaaginnaavisi. Ja. Nuannarineqangaatsiarunarami taanna atussallugu qitinnera aamma. Nuiuaannartoq. Nuiuaannartoq. Nå, tulliani TikTokimut ikkussassatsinnik. Aamma unammillerusukkussiuk una. TikTokimi kakkappaseqaatit. Oo, TikTokillaqqippaseqaatit. Ja. Unammillerniarsiuk. Ja. TikTokimut, TikTokitsinnut allaannassaasi. Aalajangerlugu unaatikkusupparput. Imaassinnaavorlu taanna ilanngukkipput. Ja. TikTokerput ateqarpoq. Qanormaa inuusus. Inuususseruttorama. Inuususseruttorama. Ja. Taanna følgiinnassavarsi malinnaavigalugu, allaffigalutalu. Taava unammillersinnaavassinga, sunatoruna TikTokimi angulara. Ila, tulliani takuss.